Duwang menor de edad sa Banwaan nin Milaor, Camarines Sur, binawian nin buhay makalis na malamos sa Bicol River. Mga biktima nagsangkay subot sa water lily na naatong kansulog kan tubig. Ini asin iba pang pagirumdum kan mga otoridad aramon ta sa pagtutok ni Jessica Kalinog. Ang dapat kuta ng family day sa eskwelahan ngunya na aldaw kan 10 anyos na si John Kyle Penolio kan barangay Alimbuyog, Milaor. Napuli sa pagtiripon kan sa iyang bilog na pamilya sa pagbilar kan sa iya mismong lawas. An sa iyang ina kugus-hugus pa ang bag ni John Kyle. Istorya ka ini, pasado alas 10 nin aga kasuudma, kan maghali sa indang harong si John Kyle. Makalihis ang sarong oras, nakubanan na sa nasubuot sa kan maaraman na analamos na aki na pigtarabangan maihawas sa salog sa kataid nindang barangay. An sa iya na palan na si John Kyle. Pasado alas 2 manin hapon kan parehong aldaw, saro pang lawas ang ipighawas sa parehong salog. Alagad nasa 30 hasta 50 metros na subuot ang rayo sa nakuanan ki John Kyle. Pigbisto ang aki na si Eric Nabos Jr., 7 anyos, taga barangay Burong-Burungan. Day naman nagpaintribista pa ang pamilya ni Eric. An sa iyang ama, day mapugol ang pagluha, asin haros day man makahali sa tubangan kan kabaong kaini. Day subuot at maglangoy si Eric, asin takot na magrani sa salog. Kaya da ininda aram kung paano nag-abot sa arog kaining sitwasyon. Base po duman sa sarong aki na sarong itong kaibanan ninda na nagkaaralukan po sinda na magkararigos. Alagad ininduang aki nagsakay po sa water lily na kung sain ipig-anod. So kang itong manipis na naglubog sinda. Baka magpala kami CCTV duman and then wawarningan man mga magurang na bantay na siya ng mga aki. Sa Magallanes, Sorsogon, nakuha naman ang 18 anyos na lalaki na nalamos sa Busay Falls sa barangay Lapinig. Pigtutubudan na nakatama sa gapo ang lalaki kaya nawa ranin malay. Rason para inidagos na malamos asin bawi anin buhay. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolania.